Kiambutekie no kwa ino onso no nkangu wa Kongo de ntotela muno mwana ino muno anleke no muno nkunde no muno antekolo ino mpokelelo muna zinadia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ayo yatoma kuiza kuditumbuluila muna ndinga ya kikongo imono kikilo manga sengene no manga me ke usinga bwaka kwa sengene na kaka ukala bana beta vingila vumanga wa bwaka ke ubwaka ko lutoma uzayanga vumanga wa ke ubwaka kwa sengene na kaka ukala ingeta ngizididi akampatsi voto moke na mwamundi ingeto ya kikongo kanti ntete to antika emoko kieto kia ndinga ya kikongo ikuluza isanga luza kundanda mwamundi la miasinga mieto mu YouTube ingine na inkombo ya ndinga zeto omu Facebook ndinga zeto mu TikTok ndinga zeto Instagram pe mpila mosika kamuna nkombo ya ndinga zeto ingeta yimono kikilondo ayu yatoma kuza vuatu muna endingeto ya kikongo yekinkulu kieto ingeta iwawo wo kikilu yaluza isi mpekala vo umadi ya masamba kudikididi yake salukian kaka kanikuza vuvanga kwa memwe ndinga kikongo wa mkoki dia kasea izidi wao mkoki wao sengita bokela inaibokelelo muna kimputulukezo vo publicidade muna kifalance bavo vele vo publicite yao diaka yoyo ngita sala nge unaye salukia ku nge unaye viadia ku nge unaye mpatu wako inababokelele muna kimputulukezo vo impresa nge muna kifalansa vo bavo vele vo company muna kikongo vo via vo mpatu dia via ovo mpatu wiza kwa madi ya masamba bokela kaka tako tutamo vova nayo guizana tuvanga idina vo kumoni wonga ko bokela kaka mpasivo twa mokena kwa wantu be vovanga vo momoki mvuka kyako enomba kyako ketumhona kwa we kelumwena ngayo emomo yini yankaka tulanga vomonaka ke sintu kinakia WhatsApp kinavovoni emakaka inete kwako ate muna WhatsApp ya minete kuna WhatsApp ya me WhatsApp ya me inakwa nivovu kanti weno kelumona ngayo kakako ngidi inavo imono ndo ayo kikilu mkoki si bokelanga idi inavo tu yantika emoko kietu mpasivo twamoke na kaka akitata Luisa twamokena ediambu diantete mvovavo vozolele onkento kasalanga zayanga vo onkento ndo aina kekala yentangwa ya wekutupfete vove kekala yentangwa ya fulukako munanzo ovo kuna kwangeye eyakala vozolele onkento nduna kesalangako zayanga o onkento ndo ayuna kwangeke kala tadila ntangwa kekala yao ya hingi munanzo yowana yongeye yakala kanti zayanga vo muna mambo mampata kwangeye kaka kitadila vozolele onkento ndo ayuna unayo unkabu unkabu zayanga vo onkento ndo ayuna okalampe yengindo zayani mosi yempila bakisila mpe omambo mayandi mosi vozolele onkento ndo ayuna nduna una wadikulula kuna kwangeye zayanga o onkento ndo ayuna luzitu kafuanukine kanti tuvo avava onkento nduna uneyo mambo momaonto nomono ntangidio vava kukumbakako kekalanga kadi konto muntu unaye ye mambo mani mambo te unampe mambi mani omono madia ngine mambo te nginampe mambi ngine ye mambo mame mana makumva ananga ngolo nginampe mamame mana kinina ngoloko iwa una tufite vovela muna zingu kia ito wantu iwa una tudiatilanga iwa una nzambi katuvangila kani kwa eno wana makala mpila mosi konto muntu une yendambwa ni angolo unampe endambwa ni ina kikadilanga ngoloko iwa una kikilu
idinavo muna zingu yetu unatukwenda zola ningi kadi kinatuzola nanga gyuvusa tu gyuvusanga vo kanikutu kuyuvu isiko kanchi kina lukala kalavo luta vuanda luta zayana monokala monavo omadia endambo anyangolo o kuinina yani vuva kuingi kevovanga kanchi tuvoku ndambo ateka yani kena koko iwawo koncho kwa muntu tuenina wawongeye papa onkento akunaya ni munanzo onkento akuta zola vuwa sompa tufete kuditalanga tufete kudifimpanga onkento ndi ongita zola awe ikenena ondi onkento nkabu kena wao zayanga vonkento vobakidi onkento onkabu zayanga vonkento ndo ayona okala yo mambo mayeni mosi okala baka mpenjengelo zayandi mosi kento ya ingi ya onkabu ikalange mpile ya ina kezola ko oyakala keza kantuminina kento ya ingi ya onkabu ikadilange mpile ya ina mono dina mvovele dia ukaka ngekina vontondele mpile ya ina olu nina munakikundi lukotele munakinjitikila lukumini nzomosi ngeyo wauna wantondela kinavo kunangia ntikilu ngeye kwa vovadi ya mbuko kwa zenga mpilani kwa vova kovo mama empile yoyo ongeye okadilanga munu kijangalalanga kewowoko ngafete soba kinavo kwa vova kwa kudiambuko zayanga onkento ndi ompe vontudi munankati kwanzo yuwawo kweno lukwendela sungula kutu vowa sompo kwa nikala kena unsompele untudi de enkiki yakine sengwe yakina tutulwa ngava amoko wana lembo zayanga vo yeto kento ya ingi tukalanga vo tukotelekala munanzo za makwela tumonanga vo mbakidi kwa mikala longo ntimbidi kwa mikala ndio mwana yakala kiongolo ndonga kebeza yanga ko oyakala ova kisimbi lwanga kancho yeto ekento ya ingi ya sompwa ibanji kilanga kaka vo kinavo wasompa kinavo yani watulu wakale sengwa mnalembo yani oyakala kekunkipadi yakako oyakala kekunleladi yakako wana kutu ova tukunsimbi lango yakala voka tunu nakako koko nangweni okoko oyakala wele yidinavo akipapa kina lukutu zolanga luzayanga kikilu nkiluzolele nani luzolele nkampila nkento ngeye uta zola kanana vukondonga ya yeto wantu tukalanga vo momoki nzitikila momoki kundi mambo sweka mtete tuswekanga kanti omuntu nduno swekanga mambo vofuya nikikilu ke yaina koketa kusongesa vosweka maketa sweka mazayanga okaka sinchu kako fete monavo yafu ya nikikilu unakenena idinavo kadi dingita vovele mpile yai owunu kiaki mayakala mayingi meta dila mayakala mayingi meta mone mpasi panamoko mayeto akento kanana voku vina mpe mayakala meta vange kento mpasi kanchi unu kiaki ngita monangase sambanu diakumavo sevua sambanu diakituka voa idinavo akipapa lutoma solanga munanzola lukutu zolanga lusolanga munakinjitikila lulende kweno vamba nakavena kwa nidiambo kwa kinjitikila dibatudile kinjitikila kia kina mpasivo twazayana fioti kanana voke tutoma zayana ngako kanti twazayana fioti vomonaka ko kwa kuna mambo kutatuma mona kontengo voyambo idi kwa kavena kwa ni mbiko kanti volu sompa nene kala luutidikala lwavamba nanga wana wa ube mone mpasi ngizidi wau kwa yeto akento
Kento ya hingi ikalanga vovo somphele kaka yani vo kina vontsompele kwa mekala nkidiaka kina vontsompele kwa mekala akweidiaka eyakala diodio kikwenda wana yani muntu udiyambo idinga boba kya mvimba ekimmote kya kina oyakala kamona kina kazola mwana mmosi kwanikaka luutsidikala kanti unge muntu mene vabanguka enthulu kutu ziliweke kala ate muna makunguno enge muntu kutu entsuki omwana yakalangani olulekanga vana mfulo entsuki zako entsudi akyukusa ndonga kebeza yanga kofo ontumpe fulumunanga kyukusa mpe ubukwanga ndonga kebeza yanga kofo ntu sukula mpe usukulwanga okwenda leka ngeye muntu oleka yomwana yakalangani mwana yakalangase kabaka makonkovola jamjanki enchuja kyufuta vene wantankaka yawu kuntukikilu betoma ye bokilu wange kyufuta wawo yeto mpe wana makento entumieto kemikalanga kaka miau mosiko twatente kadyake ntsuki twatula dyake funda ya ntsuki kunantu wawongeye kuze kudikubikako onkanda nitwa nkhatu kako wawo wakumanga wangandu owo omwana ngani ogwete wauna kanana voko tutakwenda kodi kuluka kwani ukulukanga kanti ke ulendisa mana kovo nge muntu omeneva kituka nga mtsambwa akisala kindeki uolele kivovele kovo watulanga kakele kwa ina ya ntalo wendelanga kaka mna makeup voa vanwa kwa kwentsambu kwa mfumu nzambi ovo onkanda kwa nitu walengo kwa kalanga kwa simba kwa kumpe ele kwa ya aina ya ngolo kovo wamana kudibwaki sali okatukidio kubwako yantikidio kitu kambwaki okatukidio kumbwaki okitukidise ndombe vanalose vokwa baka kwa ku vontsambu za kuwabaka vokwa kitu kampile ya ainako umafuta makumankatu kwa nikaka malengo laka komunitu ntsuki za otoma kwa nkento kuntsuki ikalanga kubike ntsuki zako kitavova kovo kubike ntsuki watulaka ke kabelo wenda etokanisa kako mwana yakalangani ekyadia kutu kya vava ngekya kabelo madi yakavovele twatomesa ngentsuki twatulanga kabelo kutamona ko yani kabelo kaka mono konto muntu unembakilwani embakilwako voya fuana ina muna kabelo sumba tola voke yafuana ko kani ntsuki za kuza moko ezazi kane ntsuki za kuza moko otomenezo kanga endosa ako kaka yakala ya sikila utoma kwa kutoma wawo yeto ekento vowa sompa kwa kukale vowutidi kwa kukale ngeovovele voya kina vongutidi kwa mikala olongo mbakidilo munamoko ngeyo utakudisisa utakudiyambula zayanga okunambazi edumbelele duma kaka ita duma ekento inailutidio ngeye duma kaka ita duma meso mpema mwana yakala ya omwana yakala kezolelango nkento na meso oyakala dia kuvoke mpofo kwaniko monake monanga te monanga labake labanga keba kunambazi monake tamona oyeto akento munatondo yakala amwetu builanga mumato onkento vowili kake mvuvumina myambote mutu builanga kantu yakala mumeso idina vongeye nkento unayo yakala kani kutu voa utakala
umono madia ya utakala. Ntsambu ya baka munazingu kia metuka ya utukila kia simbidi enkikutuko. Ele kwa yo mafuta momovo le kwa yo ya ngolo ngolo ibuaki sango wantu. Ntsambu ya baka kia vangila yoko, kia tula yoko munazingu kia wanti dikuto wao. Sabu ningyole langa. Koncho ina mono mbakidi. Ya kalavo vondi ya nchunga nkatu. Ya suku dilanlele. Vo ya ukaka inavo. Ingyole langa kwa mikita langa mkwamiko. Diamu dianki. Ntsambu ya baka vo kia simba le kwa yangoloko. Idinavo kwa yeno lukunda andanga. Mvu wa mafunda molema kumole ya. Tusoba. Nanyo vovele vova nzoa kuina. Nge kulendisa kala watomako. Kulenza vuata kinkutu kia vele lako. Enlele mina kaka mina kankata. Inkuti ya ina ngamu ntuta konda teke mfuba kuna 30. Iya ukaka. Okuza diola nga kaka vovoso manta vana mfulu. Mwini onzo no yakala uvai kidi waka mfutukanga kikuza kugwana nga kutukaka. Kembote kutuko. Kemboteko. Tusoba. Tusoba. Maya kalameno. Mafete monangavo. Mkento kikilungina yandi. Kanikutu welebua kwa nikunambazi. Kanti. Bosike kudiyinda. Nkikilugilo ya ele vava kunambazi. Eki ambote kuti intisi di kwa mikunanzo. Kanti kesakovo. Oyeto tuvuidi. Omaya kaletu kuba tumangavo. Ndavavi kwa kukunambazi. Kuvovele kukati. Empila kukaka. Ya kadila. Empila kukaka. Ya vuatila. Empila kukaka. Kuziza yanga toma kudikubikako. Wauta kwa kukaka. Wauta kwa kukala. Kanti kedisongele kovo. Vomuntu utidi. Entulu kutu. Kuzai kutu diaka kovo ntulu. Enki vuatilu anga. Esimbilu ya tulu. Kuvuata nga yodiaka. Onge uvuatila nga yokaka. Vofaika sofaika. Voku nanzo wana ntulu. Tuka sabu ila kwa nivanankumba sezi na. Yoko wa ukako nati nangazo. Tusoba. Idinavo. Imoko ngizidikia umulumbu kia uno. Mpasivo. Tuatomesa enzo zeto. Enzo la zeto. Yetongo tueto. Konsondu na unayo matu. Kawa. Konsondu na unayo ntima. Kasadila. Luto masala. Onzambe zola odia kabosi tukuizari ya kamuna lumbu kia kaka. Muna moke nena kaka. Mambo mata didi. Mayeto wa Kongo. Muna ndinge tompe. Yaki Kongo. Kiaku kianga kumbuta. Kina mvidi mbuta. Mvuwa mpawambote kwa ina ontono. Yema kandamenu. Yoyo.